Palitu kokana ndithu pakati pa bungwe la MEC komanso ndekuti zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika. Samukani ku Lilongwe mubwerere ku Blantyre. Ife takana sitipanga zimenezo kumakamba zoti nde zili patino aitu akukanitsitsa MEC aja mpaka Annabel Ntalimanja anadzalankhulaponso ndithu koma tiforokoze motere. Mbuyo mutu mtsogoleri wa dziko lino APM anapezeka zonena kuti anasaina executive order kulamula ndithu kunena kuti bungwe la MEC lomweno limayendetsa zisankho mu dziko muno lisamutse maofesi awo ku Lilongwe apititsidwe ku Blantyre. Likulu la maofesiwa lichoke ku Lilongwe lipite ku Blantyre. Tsopanotu ndekuti chaka sizinathe kuchoka nthawi imeneno likulu la bungwe lomweli la MEC linachotsedwa ndekuti kuchoka ku Blantyre kupititsidwa ku Lilongwe. Ndiyetu malingana ndekuti ndakuboma amanena kuti awawatu a MEC-wa akwenera abwerere ku Blantyre chifukwa chonena kuti ku Blantyre kulitu maofesi awo special iwowa ndekuti maofesi amenewo sagwira ntchito. Tikadzatere ndekuti ku Lilongweku ifeyo ndekuti akuboma tikulipiranso ndekuti maofesi ena kumalipirano lendi kuwalipirira anthu amenewa. Ndekuti kuseva ndalama iwo anyamuke ndekuti ku Lilongwe abwerere ku Blantyre kuja akalowe maofesi awo aja amene ndekuti zokalipirazi zikakhala mwina mwake zosachita ndekuti kumatibola mthumba kwambiri. Mwayiona? Ndetu kwafunsa MEC kunena kuti ayi ifetu zifukwa zimene tinachokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe sizoti kunali kudana ndi Blantyre city iyayi. Komano nkhani ndionena kuti timaona kuti tiyike pakatikati. Ofesi ya MEC ikhale pakatikati pa dziko osati ikakhale kumwera iyayi. Chifukwa ndekuti zimavuta makamaka tikamayendetsa zotsatira kuchoka ndekuti kaya ndi kunzuzu ngoti kumpoto zidutse chigawo chapakati zikafika kumwera yosagwira. Koma ngati azika chigawo chapakati ndekuti akumpoto adziyenda ukasiya pakati, akumwera kuyenda ukasiya pakati, kandi akumawa aziyenda ukasiya pakati, apakati onso kumayenda umakasiya pakati pomwepo. So zizonoti sizitisokoneza bwinobwino iyayi. Komanso ndekuti tikayandikana ndi maofesi ena aboma maunduna osiyanasiyana kumeneko kuphatikizaponso ndekuti tikakhala tayandikana ndi chani ndi parliament ijayi. Ndetu zimenezi ndi zimene kwa iwo amakamba zonoti ifewo sitisamuka kuno tikhala tikonkuno. Nkhani ija inavuta kwambiri pamene iwowa anayitengera ku court aku MEC kukasuma ku court kunena kuti tikufuna mupereke chiletso kumuletsa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuti asatilamule ifeyo tisamuke ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ndekoti lakhala kumva nkhani ija pamene kumva nkhani ija ndekuti awawa sanganyamuke pokhapokha chigamulo chitaperekedwa. Sanganyamuke ku Lilongwe kumapita ku Blantyre. Kwa miyezi ndithu akhala akukokana amenewa kuti tipanga bwanji mpaka zinafika ponena kuti iwowa anavomereza kuti chabwino basi nde tingonyamuka tidzipita kuti ku Blantyre tipakira basi sizoti zilimbanaso iyayi. Pa nkhani ija imayenda ndekuti boma ndekuti kusumira boma kulimbana ndi boma zomwe ndekuti simagwira pamene padzapa. Ndetu kwapezeka zonena kuti abweranso Annabel Ntalimanja aja makamaka dzulo kunali zochitika kumene ayankhula zonoti ayi ifeyo panopa zonyamuka zija inde tinyamukadi koma chimene tikudikirira ndekuti court lingopereka chigamulo chonena kuti ayiso tachotsa chiletso sitikupatsani basi fende tikhala tikupangira katundu kumatani kumabwerera kuja. Koma ngati sapereka zimenezozo ndetipeze kuti tikungokhala kunoko kumadikirira ndekuti kuyani ku court kuja ndepaja madzuwa makoti akati achedwetse zinthu zakezo. However kwatulukanso nkhani ina yonena kuti ku Blantyre kuja tsopano akabwerera ndekuti boma lidzikalipiranso lendiso kumene kuja kwa MEC kuje ku maofesi a MEC kuti nawo MEC akakhale ndi maofesi. Ngati zake ndizikuyenda bwanji iyayi tilowe ndekuti makamaka mwina mu newspaper imeneyi yomwe tikuyiona pa screen pathupa yomwe timayidziwanso bwino kuti ndi newspaper ya aneba The Daily Times akuti twist turns in MEC saga
akuti tunde kuti tumwamba kukhala zopotoka sort menemo ndeta kuti former BT headquarters fully occupied but is grouping to meet over standoff. UN speaks against interference. Akunena kuti no iziru ndezakhala ngati nonso pano pali nde kuti zosintha pamenepo kutembenuka kwa zinthu penepa nkhani za meki zija nkhani ndionena kuti akuti tu headquarters zija ya meki ija ku Blantyre ndiotiso nde kuti adzadzaso ndipo kulibenso space yona kuti ameki wangakatani angakalowemo zikakhala nde kuti zipani zosiyanasiyana magulu osiyanasiyana afuna akumane kuti nomwena makakambirana kuti kodi nkhani za mekizi tingapangepo bwanji kosaiwala zono kuti meki imeneyi nde kuti ndi bungwe limene izima payokha osati zilamulidwanso nde kuti ndi anthu akuboma kuti mwina make likhale independent likamapereka zigamulo zono tawina ndakuti osati nde kuti aboma anali ndi mphamvu yothirako mulomo kumeneko ndipo takuti bungwe la United Nations omwe nde kuti kudziwa bwino ndi bungwe la mphamvu pa dziko lonse lapansi ayankhulapo kunena kuti yayi izi ziru izi zomalowera kumekizi nzosokoneza zimenezi sizofunika kuno kuti muzilowera kumeki yayi ndikuyenera likhalebe bungwe loyima palokha. Now timafuna tikambeno nkhani imeneyi kuti however kwatuluka nkhani iyi yonena kuti no ku Blantyre kuja akuti nde kuti maofesi anthu awa kulibenso space ndi ofesi yawo inde ndi headquarters yawo koma chomwe chikuchitika ndi chani akunena kuti kumene kujako ndi zoti tukangati kwalowaso kaya ndi majenena kaya madepartment ena aboma kaya alowaso kumene kuja anayamba magwiritsa ntchito maofesi aja kuti asangokhala empty ndiye kuti no amenewo anasandutsa maofesi aja kuti akhale ako kaya ndi madepartment anji ndiye kuti awawaso pano akumeki sangakwanisenso kuti no akalowe maofesi muja nangasinde kuti mulikale anthu ena anayaza kale mphasa mmenemo amagwiramonso ntchito zaboma zomwe zikutanthauza zonena kuti ngati ino amene wawo ameki akuchoka no kulilongwe kuti apite ku Blantyre akavomereza kafika umene kuja sizoti akalowaso ndi kuti maofesi awo adzamene kuti mukalowa maofesi anu mesa muli maofesi anu kumeneko ayi zomwe zikutanthauza apa ndi kuti akuyenera akapangiridwenso lendi kuma building enaso special azikapangira lendi kumakalipiraso ndalamaso kulipira chani kuma building ena ake building amene aja mwayiona zomwe zikutanthauza zonena kuti nkhani yonena kuti ayi muchokeko kuchifukwa chonena kuti no tikulipirani lendi chimodzimodzinso akabwera uko adzikalipiridwaso lendi mwayiona ndikuti anthuwa asamuke popeza nkhani ingokhala onoti asintha malo komano ndalama zizionongedwabe kuchoka kuboma kumapita nde kuti kuchani kumene kujako kwa landlord ainu ake apa ofesiwo nkhani tu ndi imeneyo situdziwa unoti no amene akalowawo nda department yanji koma nde kuti ino ndakuboma amene akugwiritsa ntchito maofesi amenewo amekiwo nangasana akalowa azingokhala empty azikalipira nde kuti kwina wake pamene kuli maofesi ena aboma kungokhala ayi menemo ndi mene zikuyendera chomwe tingayankhule apa ndi zonena kuti no apresident analamula ndikukhulupirira kuti pazifukwa mwina zimene anaona ngati zimene zoseva ndalama zimene zifukwa zabwino komana apa nde kuti ikhalanso game nde kuti no yayimaso ikateri chifukwa kaja no tino iyayi paliso kuti zinatu zimene zatumphuka rapa aja ana ajena wa Daily Times koma tinene chonchino apa iti nkhani imene apereka UN ndi nkhaniso yofunikira pamene awa akulamulidwa eti akuzidwa zono sunthana ameki inde akhoza kulamulidwa nanga si president ali ndi mphamvu koma tisamayiwalenso zonena kuti ndikofunikira kuti iwo akhalebe independent osati no andala azilowerapo kwambiri kumeneko osati boma azilowerapo kwambiri kumeneko independent yawo je ndofunikira kwambiri kuti no akamakolutsa zisankho zija tizidzozona kuti awa sizoti amakhala maoparu nde kuti anthu akuboma amaoparu akuti kuti apanga zotere izozo ndizoona komano nkhani tundi imeneyitu yasintha motere twisting yati ndithu kuti kutembenuka kwake yatembenuka motere ndithu akuti